بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد. Вайн хьалха долуш долу жайна ثلاثة الأصول وأدلتها олуш жайна ду, кхо бух, иштта оцу кхунна бахана далилаш. ХӀара хӀу кхо бух бохуш, хӀара кхиш чохь вайга хоттур долу кхо хаттар ду-кх хӀара Мункар-Накирс, хӀора бусалба стаг а, бусалба зуда а деллачул тӀаьхьа цаьрга хоттур долуш долу хаттарш ду-кх хӀорш. Цундела хӀара и кхо хаттар дуьненахь деллачул тӀаьхьа вай кийча жоп хила деза, дуьненахь дала жоп хила деза вай, иншааллаху таӀала, дуьненахь вай жоп кийча хилахь. Цу кхунна хаттар тӀехь вай, кхунна баха тӀехь вай Ӏа ахь, вай дегӀах дӀа а хӀоттехь, каш чохь АллахӀа атта дийр ду-кх вайна оцу кхунна хаттарна жоп дала. ХӀара жайна Ӏакъидатца доьзна жайна ду хӀара, Ӏакъидат юьйцуш бусалба стаге, зудчунна Ӏакъидат хьаха ю кху чохь, ца хиъча ца долуш долу белхаш ду кху чохь, хӀора бусалба стаго, зудчо хаа дезаш, Ӏамо дезаш, важиб долуш долу, цхьанна агӀо тӀера долуш доцуш долу хӀума ду кху чохь. Лаххара барам бу-кх хӀара бусалба стаго Ӏамабан безаш болу шен динехь. Уггар чӀогӀа коьртаниг а ду хӀара, уггар лаххара барам а бу-кх хӀара бовза безаш. ХӀара хӀума хууш вацахь, со бусалба ву бохуш ахь мохь беттарх гӀуллакх хир дац. ХӀара хӀумаш хьо хьайн Ӏакъидат хьо йовзуш вацахь, хьо чӀогӀа вон тишачу хьолехь ву-кх, милла а валахь, АллахӀ лардойла вай. Цундела хӀокху чохь вайна хӀара бахаш, хӀокху динехь долуш долу Ӏакъидатца доьзна долуш долу бахаш довзуьйтуш жайна ду хӀара. ХӀара вовшах тоьхнарг, яздинарг шайх Мухьаммад ибн Сулайман ат-Тамими ву, рахьимахуллаху таӀала рахьматан васиӀа, АллахӀа къинхетам бойла цунах. ХӀара вайн жайна хьадоссучу, вайна хӀара маьӀнаш довзуьйтуш, шархь динарг, вайна герга далийнарг, хӀокхуьнан маьӀнаш, шайх ХӀайтам ибн Мухьаммад Жамил Сархьан ву, хьафизахуллаху таӀала, хӀинца дийна ву иза, Делан новкъахь къахьоьгуш, дин даржадеш болх беш ву иза, АллахӀа цу тӀехь чӀагӀ войла иза, АллахӀа беркат а дойла цуьнан Ӏилманах, цуьнан Ӏилмангахь. Цул тӀаьхьа дӀадуьйлур ду вай: لماذا ندرس التوحيد؟ Дуьххьара шайхо боху, вай тавхьид хӀунда Ӏамадеш ду? Тавхьид Ӏамадар хӀун Ӏалашо ю вай? Тавхьид, и хӀун бохург ду иза? АллахӀ цхьаъ вар ду-кх Ӏибадатехь, вай хьалха дийцира иза. Цхьаъ вар ду-кх иза АллахӀ Ӏибадатехь. Ша долу Ӏибадат: ламаз, марха, закат, сагӀа, доӀа дар, орца дехар, ларвалар дехар, болх тӀебиллар, сатийсар. И ша долу дакъонаш ахь цхьана АллахӀана дӀадерзадан дезаш ду-кх уьш. Цу Ӏибадат дакъонашкахь накъост ван магане мегар долуш дац. Цкъа «إياك نعبد وإياك نستعين» олу-кх ахь Суратул-Фатихьа тӀехь. И хӀун бохург ду? Цхьана хьуна, цхьанний бен, я АллахӀ, Ӏибадат ца до оха. «إياك نعبد», хьуна цхьанний бен Ӏибадат ца до оха. Ша долу дакъонаш Ӏибадат бохург ду-кх и. Хьуна цхьанний бен Ӏибадат ца до бохург, хӀара декъа цхьа ламаз боху маьӀна дац иза. И ша долу дакъонаш Ӏибадате, вай хьахийна долуш долу. И ша дерг хьуна дӀадерзадо-кх ас бохург ду. «وإياك نستعين». Хьоьгара цхьаннегара бен, я АллахӀ, ас гӀо а ма ца лоху оцу Ӏибадат тӀехь. ХӀунда аьлча АллахӀера вайна гӀо ца хилча, вайгахь цхьа гӀо дац-кх, вайга, вай балха тӀехь вайга цхьа а хӀума далур дац. «لا حول ولا قوة إلا بالله». «لا حول ولا قوة إلا بالله» бохург ду-кх иза, «وإياك نستعين». Соьгахь я ницкъ ма бац, я корматалла ма яц, цхьана хьолера вукху хьоле валар ма дац, «إلا بالله», АллахӀан ницкъ, АллахӀан пурбанца. И бохург ду-кх «وإياك نستعين». Хьоьга цхьаьнгара бен, я АллахӀ, гӀо ма ца лоху оха. Цундела и тавхьид Ӏамадар Ӏалашо вай хӀун ю, и тавхьид бохург билгалдира-кх вай, АллахӀ цхьаъ вар ду хьуна Ӏибадатехь, ша долу Ӏибадат АллахӀана цхьанне дӀадерзадар. Цундела вайн билгалдолу-кх вай и тавхьид Ӏамадан дезаш хилар бахьанаш. И хӀунда Ӏамадан дезаш ду вай? «لأن الله خلقنا من أجله». Цул тӀаьхьа дуьйцу-кх шайхо и Ӏама хӀунда деш ду вай тавхьид. ХӀунда довза дезаш ду вайна? ХӀунда аьлча АллахӀа цу дуьхьа кхоьллина долу дела. Ша долу адам, джинна цу дуьхьа кхоьллина ду-кх, оцу тавхьиди дуьхьа кхоьллина ду-кх вай. И хӀун ду? «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». АллахӀа субхьанаху ва таӀала аятехь билгалдина иза, ша адам, джинна кхоьллина ма дац, «إلا ليعبدون، ليوحدون», ша цхьаъ ван бен, шена цхьанне Ӏибадат дан бен кхоьллина ма дац ша боху адам жима. Яъни адамийн Ӏалашо хӀокху латта тӀехь йолуш йолу и хӀун ду? Ат-тавхьид, цхьана АллахӀан Ӏибадат дар. Тавхьид, АллахӀан дӀадерзадар. И ю-кх вай Ӏалашо коьрта йолу. ШолгӀа хӀун ду? لا يقبل الله أي عمل إلا به. АллахӀо цхьа Ӏамал къобал еш ма яц, лайса еш йолу Ӏамал къобал еш ма яц тавхьидца бен. Тавхьид хьоьгахь дацахь, ширк деш а волуш, ахь мел Ӏамал яхь, ламаз, марха дахь, закат лохь, сагӀанаш дахь, АллахӀо дӀайоккхур ю-кх хьан и Ӏамал. هباء منثورا, АллахӀа ма-аллара, уьш хьабогӀур бу хьуна Ӏамал шина шорта латта букъа тӀехь. وقدمنا إلى ما عملوا فجعلناه هباء منثورا. АллахӀа ду, уьш хьабогӀур бу хьуна шорта Ӏамалш йолуш делахь ша, чаннина дӀайохур ю хьуна уьш боху цу дийнахь. И хӀунда дӀайоккхуш ю? Цаьрца тавхьид ца хилар бахьана долуш. Тавхьид доцуш йолу Ӏамал, иза йоьхна Ӏамал ю-кх иза. АллахӀа субхьанаху ва таӀала аятехь билгалдина-кх иза. ولئن أشركت, боху АллахӀа, ليحبطن عملك, ахь ширк дахь шеца Ӏибадат дахь, ليحبطن عملك, хьан Ӏамал йоьхна юхар ма ю, йоьхна дӀаер ма ю хьан боху. Эрна хир ма ю Ӏамал, ولتكونن من الخاسرين. Хьо хир ма ву баккъала а декъаза бевллачарах, эшам хиллачарах хир ма ву хьо боху цу дийнахь. СубхьаналлахӀ. Иза боккха кхерам бу вайн. АллахӀа лардойла вай. Ширкаха, ширкана тӀебоьлхуш болу, тӀедуьгуш долу некъашаха гена дохийла вай. Ширк охӀланаха, ширк лелош болу нахах гена дохийла вай. Вай а, вай доьзалш, вай бераш а, вай тӀаьхье а. Амин. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа хӀума ду: لا يدخل الجنة إلا موحد. Ялсамани чу гӀур волуш ма вац тавхьид тӀехь хила волуш волу стаг бен, муваххьид бен. АллахӀан цхьанне Ӏибадат деш волу стаг бен ялсамани чу гӀур волуш ма вац. Цул тӀаьхьа سبب لتكثير الحسنات. Иштта бахьана ду-кх хьо тавхьид тӀехь хилара, хьан диканаш АллахӀа совдохар ду-кх. لتكثير الحسنات. И тавхьид бахьана долуш АллахӀа хьан диканаш совдохар ду хьуна. Хьан уьш кӀезиг далахь а, АллахӀа кхин а дебор ду-кх хьан уьш, субхьаналлахӀ, и тавхьид бахьана долуш. سبب لتكفير السيئات. Иштта бахьана ду хьуна и тавхьид Ӏамадара, سبب لتكفير السيئات. Хьан къинош АллахӀа дӀадохур ду-кх и тавхьид бахьана долуш. Хьан къиношах, цул совнах, АллахӀа диканаш, хьасанат, дика Ӏамал дӀаязйийр ю-кх хьуна. И тавхьид хьоьгара АллахӀа къобал а дина, хьан йина летийна къинош, хьан Ӏесалла АллахӀа диканца хуьйцур ю-кх хьуна. Иштта кхин хӀун ду вай, хӀунда Ӏамадер ду вай, и тавхьид Ӏамадар Ӏалашо юй вай, سبب للهداية والاستقرار والأمن. سبب للهداية. Бахьана ду-кх иза, АллахӀа хьо нийса новкъа, хьо нийса некъ тӀехь латтор, нийса некъ хьуна билгалбар. Тавхьид хьо Ӏамош мел ву, хьо галвер вац-кх, иншааллахӀу таӀала, тилар чу гӀур вац-кх. واستقرار والأمن, иштта маьрша а хир ву хьо, кхерам а хир бац хьуна, гӀайгӀа-бала а хир яц хьуна дуьненахь, эхартахь. سبب للطمأنينة, иштта бахьана ду-кх иза тавхьид вай Ӏамадар, довзар, للطمأنينة, синтем хир бу хьуна, маьрша хир ву хьо, гӀайгӀа-бала, цхьа сингаттам, цхьа хӀорам хир бац хьуна. ХӀунда аьлча хьуна хуур ду-кх тавхьид тӀехь волуш волу стагана хаьа-кх, ша болу шена тӀехь лелаш долу шен хьелаш, масала, хӀокху дуьненахь. АллахӀера дуй аьлла теш хир ву иза, ша болу болх АллахӀе бу аьлла теш ву иза, болх цунна тӀебиллар бу цо, сатийсар АллахӀера хир ду цунна, кхерар цуьнгара хир ду цунна, АллахӀах кхоьруш хир ву иза. Ларлучу хенахь АллахӀца ларлур ву иза, орца доьхучу хенахь АллахӀца орца доьхур ду цо. Цундела синтем хир бу-кх цуьнан даг чохь. Кхин болуш болу нехан, масала, валӀиязу биллахӀ, тавхьид тӀехь боцуш болу нах, хьере гӀуллакхаш, керста нах вай хьалаьцча, ширк деш болу нах вай хьалаьцча, бидӀат лелош болу нах хьере гӀуллакхаш, валӀиязу биллахӀ. Тавхьид тӀехь волу стаг, цуьнан синтем бу. سبب لشفاعة النبي. Иштта кхин хӀун ду вай бахьана, и тавхьид вай Ӏамадар Ӏалашо кхин хӀун ю, и бахьана ду-кх и тавхьид хьо хилара, хьо тавхьид тӀехь валахь, لشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчан шафаӀатан бухе ву хьо. Пайхамарна АллахӀа лур долу шафаӀат ду къематдийнахь, оцу халчу дийнахь, дезачу дийнахь, ша волу пайхамар хьере волуш, кхоьруш де ду-кх иза. Вай Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀа шафаӀат лур ду-кх, шафаӀат де аьлла, халонгара уьш хьалабаха аьлла нах. Хьо тавхьид тӀехь хилахь, алхьамдулиллахӀ, кхаъ бу-кх хьуна, Делан элчан шафаӀатан бухе ву хьо. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والله أعلم.